that dey talk for there, you better desist from it, because people are now know what, people now know better now. Okay? People now know better now. You see that your nonsense, Murphy? That your rubbish wey you dey talk, you better just shut up. Reason dey when I go take talk to you this morning. See, eh? My happiness be say people don dey stand up for their rights. My happiness be say people dem decide, dem dey decide wetin dem want. Murphy, take time. You hear me so? Murphy Uyi, wey dem dey call you, as your people dey call you Murphy, monkey face. You better take time. You better just take time. I dey for, before I sleep, oh, now I come see, I no even know say, in all those rally wey dem do for Edo State, that Oba of Benin welcome P2B. Even if those P2B, I no see that video. I no know. I no know. Say Oba of Benin endorse P2B. He even welcome P2B in his palace. So as I dey tell you, as I dey tell you so, I come see this video wey this efulefu, this monkey face, e dey for social media, dey talk say Igbo people, why dem dey allow P2B, or why are they happy that P2B go Oba, go Benin, or Oba Benin endorse am and all that. Luckily for me, I come see the video when Oba of Benin dey talk to, when dey talk to P2B, where e for tell P2B that even little kids wey e know, they are talking about P2B, elderly men, they are talking about P2B. Now I say, wow, wow, I no believe my ears. Now I say, correct, things wetin people don dey find don dey happen, because na change people want. So I come see, follow this efulefu so, listen to wetin he talk, because he write Igbos for im topic. Now I come listen, e dey tell the, e no even say, e say e wan even talk to Igbo people, e dey talk to the Biafrans there. He is talking to the Biafrans, telling the Biafrans say make dem no allow Oba of Benin. This one say im papa na im cause war, na im this that, na im that this. See, we no dey for that stupid era again wey be say una go dey for social media, dey castigate problem, dey make people, ignorant people no know wetin dey happen, make dem dey jump into conclusion, una dey talk una rubbish there. E no work for una this time around. You know why e no go work for una? Because Oba of Benin is not the problem of anybody in that country. The last time I checked, Oba of Benin no dey inside this Biafra movement. The last time I checked, Oba of Benin, e no dey, e no dey for this movement, e no dey for anywhere, see, for this Biafra. Last time I checked, Oba of Benin is not the one sabotaging this movement, Biafra. Last time I checked, no be Oba of Benin carry a private jet go Kenya, go root the leader of Biafra. The last time I checked, Oba of Benin, e no dey for this movement dey receive salary or anything at all, or even dey go kill people for their village, deploy army go kill people for their village. So me, I no come understand why Ogiso, if you get problem, if you get problem with your people, if you get problem with your land, deal with it. Deal with it. No dey come out come dey feel say you wan sit down for social media, you wan use your Oba take shine for Igbo people wey me I know say dem be criminal for that Biafra level, for that Biafra level. Oba is not your problem. And to even come see say I meet this video where Oba endorse P2B for his palace, na there I for know say Oba too want change for his people. And na wetin him people say dem want, na Oba do and Oba no fight against it. Why una dey bring all this hatred make person come come out, come sit down, dey fight wetin e no know for una? Why? Listen o, I was ignorant o. I was ignorant. You see this time around, my eye don open to know who be my problem. My eyes don open. I don sharp and sharp everywhere. I don know who be my problem. My problem is those people who are gathering in one place, betraying themselves, and at the same time telling you say they want freedom. Those are the problem we have. Make I ask you, you dey talk say Oba of Benin cause war. Gowon wey go war, wey go into war, Gowon wey go into war and everything. E no dey alive? E no dey alive? You dey talk, you dey say you no wan support Peter Obi, you no wan support Peter Obi, but you dey support Atiku. For what reason? You dey come out dey talk say, because why Peter Obi no go win, dem go still rig the election, dem go still. But did you try at all? Did you try? You try at all say make you do your best, since na the people dey automatically dey rise up for this movement, so make you still try your best and do the needful. No, you dey social media dey fight who pass you, in short. You dey social media dey fight who curse you, who pass you. And if person no know, na go think say, oh, na true. Before, I was thinking, when I say ignorantly, before I dey think say na Oba of Benin dey go Abuja, go dey say make dem no give freedom. Make dem no let these people go. For before na the orientation we take dey inside this matter wey you see some of us come dey go area, all of us come dey talk rubbish without you no know wetin we dey talk because of these people like wetin dem dey call am, Ogisode. Now, you dey talk say Oba of Benin, e does Peter Obi. Na Atiku. Atiku, na you dey support. E get anywhere wey Atiku take dey close to Igbo people? E get anywhere wey Atiku take dey even relate to anything at all for that place? No.